Anak laki yang sekolah sini itu bagaimana cara ngaturnya? Itu bisa dicatul. Diatur. Diatur dah. Kemana saya ada urusan sama temen gua. Bukan ucusan. Urusan. Oh, gua tahu nama temen lu. Apa? Lu lihat jin. Hah? Temen lu namanya lu lihat jin. Iya, temen gua namanya lu lihat jin. Bapaknya siang-siang maling sek. Ya udah, gua jalan dulu. Kalau cikung tukang ngobatin. Jikung. Kalau jikung bijinya jangkung. Jikung, aku duduk ya. Ya. Oe mau belajar jikung. Lu udah gede masih oe-oean aja. Jikung. Bentar jikung. Bahasa Cinanya 500. Gope. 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 Oh, kalau bahasa Cinanya 5.000. Goceng. Ada bahasa Cina goceng. Ah, goceng, 5.000 goceng. Mandarin jikung. Mandarin macet. Mesti ngambil kebun kacang. Udah 50 juta deh. Goblok nanya mau. Udah sedikit. Jikung. Ya makanya nih. Iya, ntar lu gue sekolahin. Ntar gue ngomong. Jikung. Gue biar om juga bisa berbuat. Maksudnya berbuat kebajikan supaya ponakannya pinter. Jikung, boleh Oe mau nanya lagi boleh nggak? Apa? Kan ceritanya Oe mau nanya-nanya banyak biar pinter. Nah, kalau bahasa Cinanya belok apa Jikung? Belok bahasa Cinanya nikung. Kalau anak kecil jatuh? Licin tong. Anak kecil jatuh, licin tong. Iya, makanya jangan lewat situ tong. Kalau ini pasti bener nih kalau yang ini. Yang ini harus benar. Kalau anak cowok dandan. Nggak salah punya jikung kayak gini, Pit. Iya. Oe di Cina lama. Oe dulu lahir di Tiongkok. Nama lulanya Kang Bengkok. Baba! Baba! Haya! Salim dulu sama Baba. Ya. Aduh. Kenapa? Bilangin sama bapak lu poninya nutupin mata. Duduk. Lomeng. Lomeng. Duduk, orang. Tadi gua denger dari dapur siapanya mau sekolah katanya. Mau sekolah sih. Anak perempuan gak usah sekolah. Anak perempuan ngapain sekolah-sekolah? Ya pinter. Ah, pinter-pinter amat. Nggak usah, si amat aja goblok. Anak perempuan urusannya dapur, sumur, kasur. Buat apa pakai sekolah? Baba pokoknya Oe mau sekolah. Sekolah. Oe mau izin. Masa iya Oe harus peluk-peluk Baba dulu, Pak. Peluk siapa? Hai. Lu sangka gua nggak mau? Jikung boleh nggak Jikung? Boleh, itu kan kasih sayang. Iya dong. Hayu. Hah? Yang orang mau ngomong. Yang mau ngomong hanya. Oh, hayu. Oleh. Kalau mau ngomong. Ngomong permulaannya haya. Haya. Lu ngapa hayu? Lu mau ngomong apa mau ngajak kondangan? Oh. Sekolah cuma mau dapet pacar. Kenapa? Bentar Pak Edi rapiin dulu. Entai lu denger ya. Yang sekolah di sini kan nggak ada. Tuh kan, gondrongnya pindah. Sekolah di sini tuh nggak ada anak perempuan, Meng. Meng. Pak, Mama minum dulu, Mama. Haya. Itu Cina. Wawa topinya lupa dipakai. Meng. Oh, Meng. Kacang. Kacang, kacang. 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 Oh, iya. Kacau. Hah? Kacau. Kayak pala gua kacang. Jauh, Bro. Lu kira-kira bapak lu emang ayam? Lu mau kasih makan kacang di aul gitu? Meng. Duduk dulu. Ya. Dadah. Kok taruh sini? Taruh sini, lu yang taruh sini, gua yang lu salahin. Taruh sana. Kan pagi belum setol. Hah? Ini bisa buat naruh kacang. Bisa buat wismot. Udah, Meng, nanti lu anter aja nih. Kan kalau sekolah di sini kan nggak ada anak perempuan. Semua anak laki yang sekolah sini, itu bagaimana cara ngaturnya? Itu bisa dicatul. Diatur? Lu atur dah. Kemana saya ada urusan sama temen gua. Bukan ucusan. Urusan. Oh, gua tahu nama temen lu. Apa? Lu liat jin. Hah? Temen lu namanya lu liat jin. Iya, temen gua namanya lu liat jin. Bapaknya siang-siang maling sek. Ya udah, gua jalan dulu ya. Mau nyanyi? Apa? Padahal Koko kalau nyanyi di kamar mandi. Iya. Kenapa nggak di kamar jenazah? Anaknya kan pintar nyanyi. Mau nyanyi? Ayo nyanyilah. Lagu Mandarin. Mandarin. Bukan Mandarin daerah Jakarta itu. Wah, palu hilang. Om gua gila lagi. Lu orang ini. Kamu mau nyanyi? Apa? Ah, gua nyanyi lagu apa, Meng? Kunci. Inggris. Hah? Kuncinya apa? Itu. Lu dia. Lah. Oh, nggak bagus. Gua kasih kunci mau, nanti lu dapat motor. Kunci apa lu mau kasih? Hah? Kunci apa? Kunci T. Hah? Nih, coba dari kunci C. C. Meng. Nih, Marsudi nggak megang gini ya. Halo, halo. Kabelnya ada yang lepas. Lo, aduh, musik udah bunyi masih ngayap aja. Aduh, udah mau nyanyi lagi nggak ini? Iya.